correct, correct people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How are you guys doing? How una dey, my country people? Yes, so I don carry another one come give una. Hey, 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 my country people, e don red and burst again for inside life. My country people, social media is on fire, guys. No be small thing o. E don red for Mama Suzy Suzy for inside this video wey come concern our sister Jesse Williams. Saga continue. Saga kill saga, my people, between these two people. Wey Jesse Williams come come out today, come let Mama Suzy Suzy know say, where you dey wey be say a lot of people dey accuse am say she get HIV those years. My country people, na I say make I take una along for this matter wey dey on ground, wey concern Mama Suzy Suzy and Jesse Queen. Make we take our first comment. Suzy Suzy enter house. You too like trouble. Hey, these two people wan start saga. What about my wife? My wife wey una dey call each other. This really comment, I no really understand this one wey say these two people wan start saga. The saga don already start because Mama Suzy Suzy don already come out this evening for this our sister. So we get another commenter for here. Dem go cry blood tire when Mumu lost the abandoned single mother by stupidity. Dey fight who no fight her, all of dem dey happy. She think say her family yeye dirty secret no go come outside one day. Only two injection dey for her body. Depression don own her. She no fit take wetin she dey give to people. Hey! For years. Na see as she don run mad enter street, dey look for who go fight for her. No be juju be that? My country people, una know say if one matter dey on ground, we just dey analyze am. Another one go just come in kpeke. Na comment section we go so, wey all those things dey come out o. Jesse Queen, abi Jesse William dey talk to Mama Suzy Suzy. Na another commenter just carry another one. E come put for here gidigba wey concern Mommy Love. Una know say that saga dey one side now. When Mommy Love come begin to come start to dey cry, naga vie vo vo vi no go momo, because e get one audio wey I listen to. Mommy Love, e just dey cry say e love the person. I no know who e dey love o, whether na Epa Aramia or Efe, me no come know for inside that audio. My country people, social media, e really dey catch fire. E wear dome no go me wala wo wo. Waye waya we me saga na, because owi kwa ibugbe. Mary azo ibugbe tia o. Ikuga bugbe vu ngome arua o ogihin. So make we take our next comment. So you think say Esan people no dey inside the saga? Also you be mumu olosho. Hey! This one dey refer say ashawo like you, wetin you dey do for Lagos? Olosho no let you leave, mumu girl. My country people, no be small thing o. This wahala wey dey social media, na so commenters go come just bring wetin no dey inside the matter, dem go come put am for comment section gidigba, eh. Dem dey really dey cause a lot of confusion, my people. No be small thing o. This saga wey dey load and e don already start between Mama Suzy Suzy and this our Jesse Williams. So no be small thing o, because inside this video wey Jesse Williams come do, she don already provoke. No be small o. Don provoke for Mama Suzy Suzy. So we come get another commenter for here. Suzy Suzy, the edede na winch. Why you no dey ever dey respect yourself? Must you put mouth in every saga, God forbid. Make una see as people take react to that very, they laugh and they thumbs up. So we get another one under this very comment say Benin and Esan na 5 and 6. I pity Esan people wey share the same state with Benin. Oh my God. All those commenters, eh, dem no go keep person with laugh, my country people. How una see this matter na? Suzy Suzy, respect yourself for once. Too much of everything is bad. Beware. Hey! No be small. Mama Suzy Suzy don enter one chance, my country people. After that one, we come get another comment. Say this one na man or boy. Bleaching too much. See your eyes different from your face. If open neck be like this, how your eternal, my people, be like this, how your eternal go be? Go be. Jesse, go hide as you take hide. Hey, since. He say make Jesse go hide as she take hide since. That is this very commenter wey dey here say, he say make this our sister wey come provoke come out for Mama Suzy Suzy today. He say make she go hide herself as she take hide since then, wey be say she no dey do saga again, because all the whole comment section come let us dey know say this our sister, this Jesse Williams, say she be the mama of saga. Say e don tey wey she don do video reach, and now she come come out again. Na this our commenter come comment for here for una, so make una for understand say this, because some people come dey think say na she be new presenters, una understand. So na dem come let dem know say no be new person o, say she don first dey do all those kind of saga of a thing. So we get one new comment for here. Abeg help me beat Ayoyowa well well, biko. Una see wetin I dey tell una, say if we dey one matter, commenters go come come out, dem go come bring another one come put for here. Gbua! This one say, abeg help me beat Ayoyowa. Na Ayoyowa wey dem dey talk na Monica Lobolobo o, na im dem dey talk. Okay, we get another new commenter for here. Na new presenter be this? I just confuse. Una don too many o. So na our Aproko saga analyzer come say, come reply am say, Ella love, meaning you are new to saga class. Lo, Jesse Queen na Ogbagba, na old school saga mama. Na hear wetin I talk just now when I dey explain to una say this our sister wey come provoke come out for Mama Suzy Suzy today say na old school saga mama o, say no be new presenter at all. So make una no confuse in case we bring the video come give una for una table, make una for know say the saga mama na old school. So we get another new comment for here. Some Benin women are, abi, some Benin women and shameless. Na are shameless you be wan write to this commenter. Dey confuse yourself o. No be me you dey confuse wey I wan read the comment. Okay, my country people, we come get another ogbonge commenter for here. Isabella say, so you think say Esan people no dey, okay, Esan people no dey inside this saga? Also, you be mumu. Okay. So we don see this comment before. Wetin this commenter dey try to tell us be say all those people wey dey do saga for social media no be only Benin people, because a lot of Esan people dem dey claim say dem be Benin. You understand? Even Urhobo people, a lot of tribe people dem dey claim say dem be Benin just for them to spoil Benin name. Una understand wetin I wan try to tell una, and e no really good. God must surely expose una one day. Na only that one me I see for inside. You wey be say you no be Benin and you come dey speak Benin because say you brought up for Benin, you come dey claim say you be Benin, come dey do rubbish for social media. May God expose you o, because e no really good, eh? We the Benins, We no dey destroy another tribe dem. We no dey spoil another people tribe say maybe we no be Igbo, we come say na Igbo we be, which is really, really bad. Well, God, e dey watch all of una, because una see as our sister take provoke, dey raise hand, no be small thing o, because the area don really red for inside social media. Saga kill saga everywhere. Everywhere don scatter. Everywhere. E dey hot for social media. Abeg, make dem use sense take do all this their saga matter wey dey on ground so, because all those money wey be say a lot of people dey find for social media, you go chop am, e go finish. Money, you touch am today, tomorrow is no more there again. We go dey find am again o, till we old or our eternal life. Na so money na we dey find dey go till dey live our life dey go. Abeg, make una use sense take do this saga issue wey dey on ground. Another one come still dey one side wey be say our mama Ritoto don provoke today, come still come out o. No be small thing, my country people. Then all those ones, dem dey do their own for one side o. Mama Rita with Epa Ajebo, AKA Ajekpako. Hey, my country people, if una see that saga, eh? The way wey be say Mama Rita take provoke, come give Epa Ajebo woto woto. Say Epa Ajebo no go fit, e no go fit support, wetin be her name sef, Mommy Love. E say e no go fit settle the case o. Una know say Mommy Love and Epa Eddie Murphy own, dem still dey one side. My people, eh? Oh, ligi, if una enter social media, everywhere e make ligi, ligi, ligi. You no go even know where you go for start to dey analyze. You no go know at all. Everywhere get as e be, my country people. Abeg, we no even know how we wan take settle all the whole issue wey be say e come dey on ground. My people, how una see this matter na? Abeg, anything wey una think about this very video wey be say our sister don come provoke come out today for Mama Suzy Suzy. Una no forget to comment down below. Abeg, if you never subscribe to this my channel, Sweet Mother Gist TV, na here we for dey drop all the whole correct gist, all the whole tori wey dey happen between our Edo Saba space, our Edo saga space, in short. Abeg, make you subscribe, make you for dey watch my video on the bell icon, the notification bell, so that anytime when I take drop new video, you will be the first to watch. I love you all, my viewers. See you guys on my next video. Bye.